Chairman sir, admitted question number 30. Honorable Chairman sir, House ni chini birodhi dolo neta borom gwnang Bimal Kanti Chakma ni tubujak swngmung, admitted question number 30. Kherengbar হাসপাতালে আপগ্রেডেশনের জন্য ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক এখন পর্যন্ত কত টাকা দেওয়া হয়েছে? তার মধ্যে কত টাকা কোন কোন খাতে ব্যয় করা হয়েছে? উত্তর, খেরেংবার হাসপাতালের আপগ্রেডেশনের জন্য ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক এখন পর্যন্ত মোট 30 কোটি 24 লক্ষ টাকা পাওয়া গেছে। দ্বিতীয় প্রশ্নের উত্তর, প্রকল্পের বিবরণে কোন কোন খাতে ব্যয় করা হয়েছে? খেরেংবার সিএইচসি 150 বেড আপগ্রেডেশনের জন্য 19 কোটি 22 লক্ষ টাকা, 100 বেড উন্নীত করার জন্য 19 কোটি 22 লক্ষ টাকা ধার্য করা হয়েছিল। অফিস সরঞ্জাম ক্রয় করার বাবদ মোট 22 লক্ষ টাকা খরচ করা হবে। মানব সম্পদ বিকাশ অর্থাৎ রিক্রুটমেন্টের জন্য 3 কোটি 42 লক্ষ টাকা খরচ করা হবে। হাসপাতালের বিভিন্ন মেডিকেল সরঞ্জাম ক্রয় করা বাবদ মোট 6 কোটি 98 লক্ষ টাকা খরচ করা হবে। ধন্যবাদ। Chairman sir, supplementary na, ami house-er ekta. Borom gwnang chairman, my admitted question number 34. Honorable Chairman sir, Honorable MDC প্রশ্ন, খেরেংবার হাসপাতালে সম্প্রসারণের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী 30 কোটি টাকা বরাদ্দ করেছিলেন, কাজটি কতটুকু অগ্রসর হয়েছে? খেরেংবার হসপিটালের কাজ অলরেডি কাজ স্টার্ট হয়ে গেছে এবং ফাউন্ডেশনের ঢালাই কমপ্লিট হয়ে গেছে। আগামী 2023-এর মধ্যেই এটা কমপ্লিট হবে। ধন্যবাদ। Honorable Chairman sir, chini Honorable Member ni tubujak swngmung, TTAADC bai naikoljak Kherengbar Hospital o X-ray rok machine de tong? Tongmungo tongkha hinkhe tangwi X-ray ni samung khlaijakya? Tongmungno kwrwi hinkhe bophoro najaknai, tubujaknai, amo hai nangkukma machine rok. Chini Kherengbar Hospital o X-ray kaisa tongo, agini old model portable X-ray, abo bo jugo no kwcham khaui samung tangwi ani nosto wng khlaijak. Hwnkhe chwng phaimani yagulo chwng Kherengbar upgradation ni bagwi obono tertiary care hospital, 150 bed hospital khainani jokhon chwng DPR swnamkha. Aboni yagulo chwng tabuk chini o 150ta bed ni bisingo CT scan, X-ray, sonography, blood bank, abohaini protekta khotol chwng swnamwi tongo. Chini building o obo X-ray ni bagwi, obo CT scan, obo MRI, ba obo blood bank, obo khe khotol khotol swnamjagwi tongo. Hinkhe chini bokhorogo uansukjakno chwng X-ray, CT scan, nini sonograph theke arombo khai somosto test chini oro Kherengbar hospital o no khainai. Aboni bagwi 2023 ni bisingo chini building painai, chini thani chwng ang thasingbo reply rikha, rang already narwkjak tongo, around 6 crore hai chwng manwi khwnwi painani bagwi. Building je painai arombo wngnai, twrwk twrwk manwi bo haino da phainai, karon khe chini tabuk manwi dai tonnani bo jaga kwrwi chikon building wngmani bagwi je pairwrwk manwi bo sok pairwrwk wngnai chini Kherengbar hospital o. Hambai. Je X-ray tongmani to kwcham wngwi thangkha, hoito samung choliya phano wngkhna. Rang jehetu tongo, rohorjakno tongo hwnkhe, o X-ray machine no swkangni jaga replace khai maya de? Abo je jinista damage, o jinista no oro tongyawi no luku hamkraini bagwi direct kwtal babe paiwi oro tonjakya wng? Actually, abo kwcham assemble model agini je sorkar, ADC sorkar tongnai rok abo kwcham assemble khai se a machine no tubumani. Obono jodi chwng tabo thik thak khai khe chalok hwnkhe abo 10-15 din, 20 din pore haino hai backdated abo manwi manthokya hai. Right, ang bagwi chwng obono tei deal khailiya, kwtal chwng tabok na sinai hino already chini thani rang bo tongo ba, within tei 7-8 mas ni bisingo chini building painai, kwtal branded machine chwng tubunai, abono swnam kha khe abo twi ni se a rang se loknai, abo hai obostha, abo hai position o thangjak. Hambai. Ani question wngkha, je o kwcham tongmano totally bad rwui no, tani o kwcham ni jaga o kwtal tuwi taya, ang abo se swngo. Agini sorkar to khailiya, chwng phaiya khe jaga kwrwi tabuk kaisa X-ray khainani hinkhe khe abo ray tei bepar bagwi jaga rok bo nango. Hinkhe chini aro tabuk kwbangma accommodation wngwi tongo, chwng norok saimano chwng free surgical camp khaio, eye screening khaio, onek kichu jaga short ni bagwi. Tabo extension nangwi tongo building, aboni bagwino to chwng tabo 150 bed upgradation khai tongo. Kaje jaga solpotani bagwino obo hai wngwi tongo. Daktini paine tei 7-8 mas masing di kwtal branded chwng X-ray machine mannai. Hambai.